enak banget nih. Ini udah kendor gue prokesnya. Makanya gue beli. Gue harus bawa. Tes, belum nyala Mel. Ini kepala gue pusing lagi. Gak nyala Mel. Intronya dari mana? Saya puji Tes, gak nyala. Tes. Kenceng banget. Gak nyala. Burju, nggak pakai berhenti. Pinsan hosaki disi, puji aku Tuhaki. Tes. Nyala gak? Hah? Bisa nggak? Udah. Tes. Oh udah. Biasanya 49. kedengeran pakai masker juga. Tes. Udah kenceng ya? 429. Satu, udah. Udah jelas hilangnya? Udah Mel. Udah ya? Terus gimana intronya? Sampai habis. Fortibi Aminolus tunggodang daulinai matu asalo dosa asisi haliro hadisi. Sekali lagi. Arti terus binalus tunggodang dolulinai matu asalo dosamu asisi alito hadisi. Ini awal ya, karena semua nadanya sama, gue kadang suka lupa. Ya, lu digembrengin ya kayak not-notnya. 378. Gue kadang suka jadi lupa nadanya. Mana sih jamnya? Na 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 Yesus na na na. Awal. Akan Yesus akan nama dosai nang dosa nalilupi asara tu Yesus sebab hatai tu suci padosai hadita ku Yesus
gitarnya dulu, gue baru inget. Ini kenceng banget ya. 455. Ayo, intronya dulu. Tinggi ya? Tung rik tok tung nari kot pabohon nabinan. Mana sih? Ayo coba main dulu. Nari kot pabohon nabinan Yesus. Lama nih. Di nama Tuhan Yesus, aduhin ukop naik. Allah mati Yesus, adiburi Yesus. Sekali lagi. Magusongon biru-biru natar dem bartunaga. Mi fa sol sol la sol do sol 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 la som sol. Tunari ke pabuahun nabinan ni Yesusi. Coba ya. Oh, yang kedua baru terendah ya? Kita mainnya solo aja gini-gini. Mendayu-dayu. Berapa ayat sih? 2 ayat. Gue harus mendengar ini gue ini kalau nggak tak bisa. 7 menit lagi shy. 7 menit lagi. Berapa? 709. Oh, kalau 709 bisa lah, Ton. Yang padaku. Oke, intronya. Yesus mengasihi diberi pelan-pelan aja. Pelan-pelan aja, ini berselau-selau. 6.50. Tuh, gue kalau disuruh nyanyi dulu nggak ngerti gue. Kristus
Tadi 455 ya susah, kok jadi susah sih? Seperti na na seperti biona rundu morhat maha kalak pangen palitomu sai dumohon ban sadatuna alam mengurupi nama dangon hidup barita nauli ni Kristus. Kalau lagu belakang bisa lah belajar nanti. Lagu depan dulu lo nomor 5. Balik lagi ke awal. Sol do re sa. Lupa. Coba di intronya Ton. Yang tadi mah lewatinnya dikit-dikit biarin lah. Nah, baru masuk ya. Saita puji puja. Pelan-pelan aja Ton. Ya, pelan-pelan, jangan lama-lama. Lu toilet dulu ah. Lu 455 dulu benerin. Gue mau ke toilet dulu sebentar. Tes tes. Tes tes. Oke.
455. Shalom. Shalom. Adorong setepuka parmiguata tapahohom marohata tapasonang marohata marende maita sian bukuende nomor 5. Hite-hite guarni bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot pinangidon ni rohana, alai namian do disaleleng nileleng na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, oleh Tuhan dibata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na parbadianmi, sai buai maha pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badai, jalarim gas hami menimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparsiang hami aka ari-ari ngolunami na pondoki, saya pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleng ni leleng na,
pujian nami mahodisi marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita sian buku ende 420 sia. Tangian hamuma patik dedebata patik palimahon sahutu patik 10. Patik palimahon ikon pasangaponmu donaturasmu asa martuaho jala leleng mangolu ditano nandilehon jahoba di batam diho onom unang homamunu pitu unang ho mangalakup walu unang ho manako sia unang ho holo maktidakon hatana sotutu maralahon dengan jolma 10 dang jadi halangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi halangan ni roham dongan saripen ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang diape ugasan ni donganmu atong rap mangidogoko mahita tu dibata laho mangulahon na hambar tu patik nai alit tuan dibata Gue memahami mangulahon na hambar patik ni. Amin. Marende maita sian buku ende 378. Tato putri madosata tu ada penindibata martang yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goranami na mangasahan asini rohamno na godangi say asi maroham mida sandok bangso nami sesa madosa nami saluhut na say sungguli marohanami asa muba roha dohat pangoluhan nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amen. Tabegima baga-baga ni debata tauringot tuha sesaan di dosata alani pangolosiota do umbahen na tertulang Kristus jala binahin ni hajatota do ibana mabugang ape tu ibana pitsang-pitsang parhitayan ni hasangapata jala binahin ni bugang na malum ita hilala hasangapon mada debata na digijang. Amin. Marinde maita sian buku ende 455. Tabe gemah hatani dibata turpuk ni ari minggon imana tersurat di Yesaya 65 ayat sada satu sia margati soring maita menjaha akan naso uso di ahu saya launi do mangalului ahu nuaing jala halak naso mangalului au nasai laun nunga jupang sa au nikuk do tubang so naso pajau-jau guar nasai laun disondo au tubang sona toktong pahehe rimasu diadopokku akan nama mele di bagasan aka porlak jala manutung daupa di atas ni aka batu nami nasak lam didok nasida dope disimaho unang jumonok ho tu au ay nama badia do ahu mempertipakan ho ikon gabe timus di bagasan igukku do akan nasida jala gabe api namar sigorgor manipat ari hajahaton muna sendiri rap dohot hajaton ni aka opung muna ninna jahoba aka na manutung daupa di putsu ni aka dolok jala direhi au di
atas ni akka robian dibaheni suhatonokku ma upani pambayana nasida najolo tu ampuan nasidai. Jala ahu parohan sian Jakub Beoni, jala sian Juda sahalak setean aka doloku, ai ikonjol manaho piliti manean tanoi, jala aka naposoku maringanan disi. Ido saatna martua do aka natumangihon hatani dibata, jala nampe opsa. Amen. Marende maita sian bukuende 700 sia. Yesus mengasihi taha tidakon maha porsiatai songon na hinatindakon dongata saha porsian di sandok portibion rap maita mandok au porsian dibat ido ama pargogo na sutudosan natumo palangih dotano au porsian di Yesus Kristus anak ni debata Jahoban imana tundubuan ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia Ido Tuhan na atmo na bernit na mate tarpajal do ibana na tuat tuban toru mulak mangalo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun nilibata amanai bisima ibana manghumi alak na mangulu dohot na mate au porsia diton di perbadia jala adong sada huria nabadia dohot asiasani dosa mulak mangulu sokut naging dihalak ng mate dohot dihanguluan na surasuda tabi kima tikting warta
Warta Jemaat Minggu tanggal 19 Juni 2022. Nama minggu kita adalah minggu pertama setelah Trinitatis, yang artinya minggu pertama setelah Ketritunggalan Allah. Topik minggu, Gabe aka anak di debata, marite haporsiaon di Yesus Kristus. Kita adalah anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Anak lahir pada hari Jumat tanggal 10 Juni 2022, Tuhan telah menganugerahkan seorang anak laki-laki kepada keluarga Pakpahan Boru Bakara, sektor Kampung Dalam. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kebaktian Punguan Lansia. Pada hari Selasa 21 Juni 2022 pukul 4 sore bertempat di Gereja HKBP Cawang akan diadakan kebaktian Punguan Lansia HKBP Cawang. Diharapkan Amanginang lansia boleh ikut serta dalam ibadah tersebut. Persembahan diakonia periode Juni 2022. Pada hari ini Minggu 19 Juni 2022, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan diakonia periode Juni 2022. Marilah kita menyerahkan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Tali kasih pada hari Minggu 19 Juni 2022, setelah khotbah kita akan mengumpulkan tali kasih sebagai ucapan terima kasih atas pelayanan Pendeta H. Simbolon STH di Gereja HKBP Cawang. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Perpisahan pendeta pada hari ini Minggu 19 Juni 2022. Setelah ibadah akan dilaksanakan perpisahan kepada Pendeta H.P. Simbolon STH dan keluarga yang akan melanjutkan pelayanan ke HKBP Resort Mela, Distrik 9 Sibolga. Kebaktian sektor pada hari Jumat 24 Juni 2022 pukul 7 malam di gereja kita akan melaksanakan kebaktian sektor Pasirakan di keluarga Situa Belu Panggaol Boru Sitorus. Marilah kita ikuti dalam kebaktian tersebut. Persembahan untuk Tahun Kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. Pada hari Minggu 26 Juni 2022, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan untuk Tahun Kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Ibadah kaum difabel HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pada hari Rabu 22 Juni 2022 pukul 2 siang bertempat di Sopo Marpikir, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta melalui Panitia Tahun Kesehatan akan melaksanakan ibadah bersama kaum difabel sedistrik 8 DKI Jakarta yang akan dipimpin oleh Parus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Marilah kita doakan agar ibadah tersebut berjalan dengan lancar. Pendeta Paralado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun hingga periode 13 Juni sampai 19 Juni 2022. Untuk warta keuangan dapat kita baca di WA Group. Demikian warta jemaat pada minggu ini. Tabegema Kur Perempuan.
Marende maita sian buku ende 650 Huhut Papungu Pelean. Di pasada holong nai saluhut nanaseai natarjotu sadapa kirimoni songo daging ni Kristusi sadado pakirimoni di bagasan pancawani daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Alasada do dagingi salasada do tadingi daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Martoruk ni rohama di bagasan holonai daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Marlambok ni rohama di bagasan holongai daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Masih tangi anganma di bagasan holongai daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Rab masih hapusanmu di bagasan holongai daradoti hasadani tonji pinadomuni damai. Damai debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna.
Hamo kamanami doho inanami Oma perpudisa hali hami marjamita di tonga-tonga ni huriata HKBP Cawangon Resort Sutoyo hobar tutiting ni huriata nakin mga di pasahat manguduti ulaon pakkobasion borhat mahami sian tonga-tonga ni Resota Sutoyo makkobasi huriane baru ima HKBP Resort Mela na adong di distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah doho Nias. Amo kamang do tamuinang tagamod do adong hahurangan nate saliling parsaurata di tonga-tonga di huriat taon alani atas nama keluarga mangido maaf do hami tuhita saluhutna molo adong aka hahurangan nami alayak kana dingganima peo pamuna di bagasar rohamuna asa uli dengan parsaurata tuaka ari-ari namangihut imaju hata patujulu siak kami anno narong dope uduk nate hama kamang do tamuinang hata ni debata di hita di minggu na parjulu dung Trinitatis di ari sadarion imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria na adong di Galatia bidutulu mamukama ayat 20 tulu sah rodi ayat 20 sia hujahau madihita taparrohau ma didok mahatana songonon alai tagan so roha porseaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihissu managam haporseaon nanaing patadahonon nadope asagabe songo si paroro do patiki mabuan hita tu Kristus asasian haporseaon hita di Pitori alai dung roh haporseaoni dangbe ginonggoman ni si paroroti hita ai saluhut do hamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus ai Kristusido di parulosson hamu sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus dang mardia ibar disi Jahudi manang Junani hatoban manang anak mata bawa manang perempuan aisada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus alayanggo Kristus napuna hamu pinopar ni Abraham dohamu atong jalapanean mangihutton baga-bagai ido yanggo sahana hamo kamang doho tamuinang hobar tutopi ni minggutta sadarion didok do gabe aka anak ni debata marhite-hite haporseaon di Yesus Kristusi targoar dohita anak ni debata didok kita anak ni debata dada alani perdagingon manang permudaron kita disebut menjadi anak-anak Allah. Tetapi kita disebut menjadi anak-anak Tuhan karena penebusan oleh Yesus Kristus dan mengangkat kita menjadi anak Tuhan. Molo didokon anak ni debata iko sarupa do pangalaho ni anak dohot amana. Molo halak batak madoko dang dautu bisian bonana like father like son molo dautu bisya bonana ngatabotoi satabi diharat babi. Orang Kristen disebut menjadi anak-anak Tuhan, dia harus memiliki perilaku seperti Bapa yang mengangkat kita menjadi anaknya. Jadi macayulido hita hala Kristen didok kita anak di debata. Menjadi anak Tuhan itu harus tampil beda dengan orang-orang yang tidak mengenal Kristus. Mengapa kita disebut anak-anak Tuhan itu? Karena kita percaya kepada Yesus Kristus. Alana persea do hita di Tuhata Yesus Kristus
nang manubus hita sian pardosa otta gabe didok hita anak-anak ni debata ala ni panubusion ni Kristusido diai kita gabe anak konna gabe partohap pita menjadi pewaris kerajaan Allah tu anak konido di pasaha natorasna warisan tu akaya anak konna do di pasahat aha na adong di amai satabi molo adong do keluarga namora rupani adong anak konna 10 dilehon do tu anak konne anggota no na di medani di siakangam maida na di Samosiri si nomor 2 Mei si nomor 3 na di Sattarima si nomor 4 na di Tarutungima si nomor 10 di Huta Mahoda homa majaga tanon atar songor pilim ngiri-ngiri sedapino di adong 2 anak na tulu alay anak na natuluon ngading ganulon na adong mon na markarejo ala ni sihol ni natorasi nang disuruh tutu anak konne mula ate HP siap pudani dangolo be majaga bapak nanang batuei labatan na nuaeng natoras maradopon yanakkon dilehon natorasido saluhut nguluna pikiran na guguna tu yanakkon naon bohama sa denggan yanak kokon bohama sa burju yanak kokon bohama asa dapo pendidikan ni yanakon songonido natoras maradopon yanakon alayang gutuhat ta Yesus Kristus lobisianido na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus maradopok kita dada holad di parorot tita dada holad di sarihong ngulu perdagingotta dada holad di lehon nariko di bagasan nguluta siganupari tetapi Tuhan Yesus juga memberikan dirinya, nyawanya, hidupnya untuk keselamatan kita. Ayadong do penang misalna di tonga-tonga ni ngulut taon sahala ianakon sahala natoras mengelantarkon ianakonna. Alay ang butuhat ta takyai. Alay muladong natoras songoni ba natoras na suringgadwe. Tetapi orang tua itu selalu membuat yang terbaik kepada anaknya. Dakola di pasikolahon, di babalga-balga, di lehon narikot, di lehon bajuna, di lehon na adong di ibana, ima targoar hubungan yanakon dohot maradopon natoras. Alani di goar hita anak-anak ni debata naing madokkon jala mangodolhot tu bagasang ngulutta songon halak na porsea hita asa pos dorohatta dituhattai. Seorang anak pasti mendapatkan kenyamanan ketika dia dekat dengan orang tuanya. Molo mek dana kinon nalasar rohana jonok tuamana tu orang tuana. Molo laur rupani disuruh tu dapur ala gula dapuri. Olo do dana kiman dokor dongani mau bapak membuat sesuatu tu dapuri. Ido puasa di dokosoni ala pos rohana molo jonokkon na tua-tuani ibana dangadong gangguan dangadong na mengabati dangadong na dihabiari ibana jalahi tape molo jonok kita maradopot tuhatta Yesus Kristusi dangadong nabui mabaik kita tahutan dangadong nabui mabaik kita mabiar di bagasang ngulut taon karena Tuhan itu selalu menyertai kehidupan kita. Jalat molo jonok kita maradopot tuhatta Yesus Kristus adong mapos ni roha di hita. Dan adong ganggu ni roha be di hita ay jonok do amai maradopon au. Dan tadi konon ni Tuhaniau. Dan pasobuon ni Tuhaniau. Tetapi rasa kenyamanan itu pasti ada di dalam hidup kita. Anak Tuhan itu nyaman ketika dia berada dekat dengan Tuhan itu. Anak ni raja sonang ibana molo di dia do. Molo di harajaon ni bapak neido kan? Molo di lingkungan ni kerajaan neido ibana aman.
Alai molo keluar ibana sian kerajaan ni bapak ni, boha. Baolo do dibaburu-buru ibana. Olo do dilele imana, danga dong rasa kenyamanan. Jalahi tapi songonido ketika kita berada dekat dengan Tuhan Yesus Kristus itu, bahwa kita akan merasakan kenyamanan. Omma posni roha. Alan itu tuh anak ni debata do hita ikopos do rohatta di tuhatta Yesus Kristus ini. Aha do sasitong nasibo siri di surat ton Apostel Paulus surat naun tu Huria Galatia. Adong perbedaan di tonga-tonga ni huriai hamu akamang do tamuinang. Naung karisted do nasida, naung porsea do nasida di Yesus Kristus i. Alai adong dua kelompok na adong di huriai. Ima kelompok na parjolo kelompok Yahudi naung gabe Kristen. Jala kelompok na paduahon ima kelompok non Yahudi alai nung gabe Kristen. Bahasa adong perbedaan di tonga-tonga ni dua kelompok i. Kelompok Yahudi yang mengatasnamakan bahwa merekalah yang menjadi umat pilihan Tuhan itu, jalan naik kembangula hopati ni debatama asa malua. Adong pangatusio di dua kelompok kita ringo tuhaluaun. Halak Yahudi nang targoar gabi halak Kristen nasida, holan na mangula hopati ni debatama jupang keselamatan di bagasan ngolu nasida. Alai ima di patikos Apostel Paulus marhite turpukon. Dada bena mangulaho pati kibe asal dapotan haluaon. Alai marhite hapor seao di Yesus Kristus ido hita dipitori. Kita dibenarkan oleh karena iman kita, bukan karena lagi melakukan hukum Taurat. Ayadong 610 hukum Taurat ni halak Yahudi. Jala satabihata adong donang hukum tu parupuan. Molo parupuan dang bui beribadah songon natapatu pasaunari. Jada kod dipudi no sida. Dangadong hasurungan ni parupuan maradopon bawa jala bawa do nagabe imam jala ulu di tonga-tonga ni huria ikko bawa ima di jolo dipudi ma parupuan. Perbedaan gender juga sangat kental sekali dalam hukum Taurat Yahudi. Alani dipasiring do parupuan. Jala halak Yahudi pe ditangyang na saya singdo. Didok nasida do ali Tuhan unang maaw sarupa doho si jalo bewan. Ali Tuhan unang masarupa aw dohot halakan. Ima alani kental ni hukum Taurat naikon ulahonon ni halak Yahudi. Molo 610 nuaing turunan ni hukum Taurati di pasatu nasida doho di parmuluan ningulu nasida ganupari ikon ulahon nasida isenabuhi mangulaho 100% hukum Taurati unak ko margabus ninna ya do ita margabus tahe ya apalagi di handphone nuaing onate ngadi dia hamu amang lu ngabe di dalan dia do nuangin naroha mamuse di jalan Maijen Sutoyo do manang di jalan Cawang nga di dalan hami amang tokin nai rona ma macet inna muse dung idi telepon ngai dia hamu imadah rona ma boy do hita dang boy sempurna mangulahon hukum manang patiki apalagi mau 610 doho di hari Sabat pe adong do peraturan ni tang boy mangula manangaha di hari Sabatinon laos mangurupi col managalepe namadabu pe horbona tak si urupa ni laos adong pe honarapok di dalani molo di hari Sabat dang boy ima alani ikon ulahonon nasida patikinon 610 tului dan boy mangulaho sesuatu ketika pada hari Sabat itu dan mereka harus berhenti pada hari Sabat itu. Bohama jolma mangulahon doho sempurna
610 patiki alai didokon Apostel Paulus ma sian turpukton asa gabe songon si parorot do patiki si parorot lapatanna omma nama kadangi hita omma nama didik kita nama ngajari hita dia do naing siulahonotta jala dia do sogoni rohani debata di bagasan ngulut tahun rikok do patiki ikonadong do patiki alai dada alanina mangulaho patiki hita gabe malua jadi molo semacam hadang do ibana dihadangi mahita di tonga-tonga mahita di tonga-tonga nani hadangani asa unang gabe melompat tita sian hadangi siap pagari asa boto otta do dia do naing lomoni rohani debata siulahonota ido patik si parorot laho madidik kita ido asa ganu are minggu adong do patik di huriat tahun HKBP secara khusus hita patik parjulu sahatu patik pasapuluhon molo nakin siap patik palimahon sahatu patik pasapuluhon boto ottama ahado lomoni rohani debata alai unang tapi kiri ketika kita melakukan hukum Taurat bahwa kita diselamatkan tidak alai marhite haporseaon di Tuhatta Yesus Kristus sido hita jupang haluauni alanido didokon alai dung roha porseaoni dangbe ginonggoman ni si paroroti hita bahwa kita bukan lagi dipenjara oleh hukum Taurat itu tetapi imanlah yang menyelamatkan kita hapor siau mido inang na palua hoko hapor siau mido na menjadi hoko gabe anak kon ni debata alani halak na porsea sasitongna iman na targoar gabe anak ni debata laho patuduhon hapor siaon na situtu maradop potuhani jala ikon memancarkan songon anak ni debata himana nang mangulu di bagasan hapor siaon ahado hapor siaon saya jujuk do tahatai taringot tu hapor siaon hapor siaon ima pos ni roha maradopot tuhani ido hapor siaon molo di surah Ibrani takas do di suraton di Ibrani bidu 10 sadei taringot tu hapor siaon alanido halak nong persea do hita nunga roh hapor siaoni di hita marhite Tuhatta Yesus Kristusi adong behiton na so persea na persea do hita alai hapor siao todo si pata olo ganggu nang petarguar hita na perseai ido nakin di epistelta di Yesaya 65 kan bangso na pinili ni debata do bangsoi alai dibayad do sugoni rohani debata maradopo debata disobana sida do pegana-ganaan dibayad ka sida do penang sugoni rohani debata hape na pinili ni debata do kecewa debata maradopo na sida mungkin saja akabang do tamu inang ngulut tapi songon halak na porsea bui do songoni dipilih debata do hita gabi anak konna yanak konipe bodo mengecewakan naturas naka ngasai dia jara-jari yanak koni ngasai dipodai yanak koni alai si patado ditutul lomona lomo-lomo tidak danaki dang rupani dipatuduhon dirina songon anak ni amang na doho anak ni ninang na unang songon halak bata tutu ate molo hasea yanak koni anak ni amang namon alai molo so denggan yanak koni anak ni ina na anak ni nang nan na daw unang gabi kecewa debata maradopo kita hape sa sitong nang anak ni debata hita nuaing hapor siya todo bohado hita magkapor siya Jesus Kristus
jala patuduhon haporsiaunon supaya iman kita itu bersinar bagi orang lain, bagi kehidupan kita, bagi keluarga kita. Aitaga soro haporsiaun bagi ginonggoman ni patiki dope. Alai dung roh haporsiauni dung tatadda tuhata Yesus Kristus dung dilehon haporsiau tuhita manadda ibana totuna naing ni igil ni Apostel Paulus dison ikon bersungguh-sungguh do halak na porseai baik kelompok sian Yahudi maupun kelompok sian non Yahudi laho makka porseai Yesus Kristus di bagasan nguluni ibana unang biarong tutu akan na porsea laho patuduhon dirina songon halak na somanada Kristus alai halak na porsea di Kristus Yesus ikut betul do di pataridahon dirina songon na porsea di Tuhan Yesus Kristus ido didokon nakin ai saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite ha porseaon di Yesus Kristus dada holani didokon ai nunga tardidi hamu tu bagasan Kristusi halak naung tardidi di bagasan Kristus Yesus tergoar ma ibana anak ni debata jala di parulosot tu hita haporseaon di naung tardidi hita tu bagasan Kristus Yesusi. Jadi mau lapatan di padidion mangihuton konfesi ni huriatta padidion ni majalo haluaun sia tuhata Yesus Kristus padidion ni dapautan hanguluan saliling nililingna sian Kristusi jala padidio ni nama buat dirita tu hamamate ni Kristus Yesusi. Jadi molo terdidi jolma nama buat dirina tu hamatian ni Kristusi do ibana marhite hamamate ni Kristus Yesusi disima jupang haluauni di bagasan ngulut tahun alani unang anong nabimbang daragu hita marhapor seau di Tuhan Yesus Kristus unang songon ilustrasi no nate ngai hara di bege hamuni sahala na tua-tua naro tubagas joroinon roi bana tubagas joro ni Tuhani di bereng paditei na tua-tuai saya tu matangis martanyangi di gobaran ni Tuhan Yesus di jolo ni gobaran ni Tuhan Yesus tunglas tu rohani padite mangida asa setangis suamangin na imadamang moro rimang-rimangi do ngolukon nunga tunggudang dosak kunian songoni maburjuni Tuhani manesa dosakku manubusau ido sapala tangis sau ninna imada tutu berjuma ho amang marhapor siau di Tuhani ninna paditei ditadikop paditei dungila mu sepad nyon nama tuon amat nama tuon tukobaran ni si bolis martang yang ibana si hu tu matangis to bah ai dia do amat tonin naruhani padite di Jepang itu buasa tung tangis musiamu amang ijulu ni kobaran ni si bolisol imada amang molo tangis piau di julu ni kobaran ni si bolisol atik tung sosaha tau tuhanguluan saliling nililing nei ba apala tang apala borak nyan uhumon di sibolisona win namatei porsea ibana di Tuhan Yesus porsea ibana di hagugo di sibolis songoni do namar ha porseau hape anak ni debata daun tak songoni anak ni debata di papos rohana di Tuhani ido anak ni debata jadi hita anak ni debata baunang biarong benabimbang naragu be marhapor siau di Tuhan Yesus Kristus terlumu bitu akan aposo sekali mengikut Yesus selama-lamanya mengikut Yesus jadi hapor siau ni di hari kotod dodisi hasitiaon unang targoar Kristen na porsea alai dang setia. Jadi molo porsea iko setia do. Setia iko marha porseaon. Dang cukup hola porsea alai dang setia.
Alai ikut setia do hita marhapor siaon, jala marhapor siaon ikut setia. Ido natargoar anak ni debata. Alanido didokon Apostel Paulus ala nunga porsea hita di Tuhan Yesus Kristusi didokon ibana dang mardia ibar behita. Tidak ada lagi perbedaan di antara kita. Satabi akamang mudar taon nunga mudar ni Kristus be. Nunga di pasada di huriana hita. Danga dong be halak Yahudi disi. Danga dong be halak Junani disi. Tidak ada lagi hatoban, dangadong be budak, dangadong be anak tuan, dangadong be bawa, dangadong be perempuan, aisada dohamu saluhuna di bagasan Kristus. Jadi di antara kita tidak ada perbedaan karena kita sudah disatukan menjadi anak Tuhan melalui darah Kristus itu. Jadi huria na pinasada ni Kristus si marhite mudar ni Kristusino do. Jadi nang marasing behita, nang pemargata berbeda-beda, aw marga sibolon, anong marga na asing, sada duhita di bagasan Kristusi. Nang peaw pogos, nang pehamu mora, sada duhita. Nang pehamu bawa, aw bawa. Hamu borua maksud tu, au bawa. Sada duhita. Jadi mau lorong para singat dihita kamang do tamuinang dada para singani mabaik kita laho mabula, laho terpecah. Tetapi kita harus tahu bahwa kita sudah disatukan di dalam Kristus itu. Ido kamang do tamuinang. Jadi huria dangadong disi rasis. Huria dangadong perbedaan di sinon. Jadi mulu na julu searong dope songoni kan. Jala satu tikyope arong dope nama bae songoni. Barong dope guarni gereja ta hagabipi tapu bolo rupani. Bahola marka tapu bolo medisin wae. Manang hagabipi sinabela rupani. Bama hola marka sinabela medisi. Badang beto. Hagabipi nama. Dangadong nabuy do honotta auma na humibat di tongani huriai. Auma na sumangap di huria dangarong besongoni. Ay nunga di pasada kita di bagasan Kristusi. Jadi mau ladong perbedaan di hita di gender, di hamoraon, di paradongan, doh dia kana asing, saluhu na isa sitongna laho pasangapon goar ni tuhat tadui. Muladong dihita taleho peliatta tuhuria laho mangurupi huria pauliuliuhon huria marsanga maguar ni tuhat tadisi dada holan laho patuduhon hita di sinoni karena kita sudah sama di dalam Kristusi di pasada di bagasan holong ni Kristusi tang mardia iberbe sarupa do hakta sarupa do kewajibatta ala naung ditubus Kristusi hita ala nido didokon alai anggo Kristus napuna hamu hitama pinoparne si Abraham halak Yahudi diklaim nasida do pinoparne si Abraham nasida holan nasida napuna haluauni hita pinoparne si Abraham do wasa didokko pinoparne si Abraham hita ala targoar si Abraham halak na porsea ama na porsea ala ni ha porsea onna do targoar ibana amane na porseai jala hita pe pinoparni si Abraham hita ala ni ha porsea otta di tuhatta Yesus Kristus inodo ala ni tutu marilah kita tunjukkan sikap kita patuduhod dirita songon anak ni debata lauho memancarhon holong ni rohani Kristusi disadok permuluan dohot di portibion gabe darulima pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulutta songon anak-anak ni debata atong anak ni debata mahita hobar tu pangalaho ni amai tuhat tanama masu-masu amin mauliate madiho Tuhan
di paluasoha minuaing di huriam HKBP Cawangon rap doho akar ruas ni huriam mamuji pasangapon guarmu nabadiai marhite parmingguan nami jala om matutu ali Tuhan na parpudi hami mengula di Resort Sutoyo di huriam HKBP Cawangon ala menguduti ma ulaon pakobasion ne baru tu HKBP Resort Mela nadong di distrik Sibolga tapanuli tengah doho Nias. Ale Tuhan saya pasu-pasu ma pakobasion na posomon na salaon asa makorho pasu-pasui ya karuas ni huriam terlumubi male Tuhan tunglas rohanami tutu di ari sadarion molo dipatupa huriam HKBP Cawangon laho paporhatok kami manurusson ulaon pakobasioni pasu-pasu mahuriam HKBP Cawangon akaruas ni huriam sian sekolah minggu remaja naposo bulung ama ina lansia totong ma di bagasan kongkomamo li Tuhan akayanakon na pinalumehonmu di tonga-tonga ni keluarga saya bahem mai gabe yanakon na burju yanakon na bisuk yanakon na olo siajar yakapoda ni naturasna suang songoni ali Tuhan aka keluarga ganup saya lantabay silas ni roha di nasida lehonomo kapangabahan nauli na denggan asa marlas ni roha karuas ni huriami tutu ali Tuhan jala tau hasangapon sa luhuna na pinasaha mi di tonga-tonga ni keluarga pos rohanami ali Tuhan nung ngagabe anak komu kami marhite haporsyon nami diho atong hupatuduho kami ma hadirion nami songon akka anak-anak ni debata laho memancarhon holong ni rohani Kristusi dingolu nami di sadok portibion asa tadda tutu hami ali Tuhan parjabar di hanguluan nang pinaredim na manutongi atong pasu-pasu mahuriam paditana parhaladuna lahu marhubas tonga-tonga ni huriam HKBP Cawangon lehonommu sadani roha dinasida asa denggat tutu ali Tuhan yaka ulaon pakobasion na pinatupa ni huriam aka parhaladu doho padita asa marsangap guarmu nabadiai marhite huriam HKBP Cawangon pos dorohanami diho ali Tuhan ay hodo na mangalehon haguguod dihami lahu madalani ari-ari ni nguru na pinasami atong marsangap maguarmu di bagasan Kristus Jesus amin. Marende mahita las tapapungu mapiliata. Tu portibio narudut borhat mahon Gabahen palitomu saidungo buasonan tunaholo mangurupi namardango ido barita nauli ni Kristusi aradoti hasadaon ni ruasi
sian sude partikian tu debata. Iban sitiopan di dalami Kristus iban panukunan di ngolumi Tonjok maita. Ata iban sitiopa di dalami Kristus iban panukunan di ngolumi saradoti Asitongan sasada sade batata haposima tapasaha mapiliato tuado pani debata martangiang mahita ale debata manamin na di banua gijang kodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihan no pati bulhon harajam mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite tudlim asalam hutada hami godang ni sileho-leho mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya saup malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. I hope Nona Muna Harajan Nuhut Agung Rodiasa Labun Saleleni Lelena Amen. Jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur hodamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita salutna. Selamat hari Minggu. Horas. Amanginang. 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 Kita jangan pulang dulu ya, kita teruskan nanti ke acara untuk perpisahan dengan Amang Pendeta. 5 menit istirahat sebentar. Yuk, satu lalu. Di pasada